Blwyddyn newydd dda i chi I gyd, gobeithio cawswch chi wyliau wych nawr tra'r I byd yn dyfod y normal eto. Allan ni fynd yn ôl I chwarae rhai o'n hop gemau indie hyn y newydd, ac mae'r fideo ma'r yn mynd I rhoi I chi o'r ffefryniau yn y sîn sy'n dod yn mis Mae'r. Felly, bant ni. Y gynta mae game dyn ni sy'n cael ei osbrydoliaeth gan y platfformwyr 90au fel The Jungle Book ac Aladdin. Mae'r cyb yn mynd â chi a teitlau y plentyn olaf sy'n weddill ar y ffair, sy'n deall rhag y cyfoethog iawn sydd wedi symud I mawrth ar ôl drychineb I golegol. Defnyddio'r system parkour heliffol wyt ti'n fforio adfyleuon y ddaear. Y ffrando ar geineuon arbennig a radio nostalgia. Hwnnw yw'r enw perffaith gan fod y game yn sicr yn rhoi y teimlad na. Wrthych chi siglo rhystrw a rhwlio eich ffordd draw byd grynol sy'n llawn o distri o haddwch. Ac yn y cynigrw ar y genre roguelike yw mystical map. Y mapio gynhyrchych a habdyn hwn sy'n hanfodol i'r genre, ond yn eich gacologi hi rholi sut ych chi'n gyrraedd y nod trefynol. Gydachnef gyfreniol gallach chi osod gynlluniau sy'n cynnwys amrywiaeth o leinion, ond trywech taith rhaid ych chi ffeindio eitemau sy'n gallu cael ei osod yno, eich helpu gyrraedd ar y bos ac yn ei gorchfygu. Crimson Heron Studios y Yggdrasil yn dechrau ei catalog, gyda steampunk RPG sy'n edrych yng Ngoel wedi ei osod yn Llundain Victoriaidd, hwnnw Sovereign Syndicate, lle mae dewis o tair cymrediad dy ci, pob un gyda ei storiau ei hunain, y thyf yn cybleithi yn y pen draw, yn hydrych na dibynnu ar dis, macadiad tarog dy chi bod chi'n casglu trwy'r dyswediadau mewn dialog. Mae'r panlenni comic na'r yn cyfleio dialog sy'n rhoi bywyd i'r gêm. Dwi'n caru y dewis mynd â chreiduriad chwedlonol, a wahanol chwedloniaeth a llen gwerin ei strydoedd Llundain. Ond desewch yn ofalus, mae pobl yn rhyngweithio gyda chyl, rhywedd, gymoddangysiad yn wahanol. Mae cydbwyso eich sgiliau wahanol yn bwysig, fel bydd eich sgiliau sydd ddim yn cael ei defnyddio yn madru. Dwi'n meddwl bod hwn yn mynd I fod rhyddhau yn fawr nes ymlaen I mis Mae'r. I fyny nesaf mae gweithredu platfformwyr Cyberpunk Anomaly Agent, gyda ei 80au ffagliad a thracsau'n angheuogol. Yn sicr, mae'r game yn teimlo fel mae'n mynd I fod yn gem. Mae'r gonest yn rhoi y dewis o ystod hir ac agos. Wrthych chi allu dyffod yn creadigol gyda amgylchedd o gwmpas chi I fwydro eich gilenion. Gallech chi ddianc eich gilenion trwy ysgamiau acrobatig. Daw hyn oll yn fyw gyda chelf pixel prydferth. Hefyd mae'n edrych fel mae rhai asiantaeth chwaraewyr mewn sut mae'r stori yn chwarae mas. Mae disgrifiad gêm yn dweud gallech chi safio'r byd neu ei trochi mewn trychineb. Felly yn bendant mae'n gyffrous I weld sut gallech chi ddylanwadu'r stori gyda'ch medru plygu ar amser. RPG arall yn dod yn ffwrdd o All Quiet in the Trenches yn diwedd yn ystod yr ail rhifol byd ble swyddog Almaena ydych chi. Rhaid ych chi rheoli cysur eich milwyr ac wneud siŵr bod nhw'n barod I ymladd. Fydd eich gweithred ddim yn newid claniad I rhifol, ond gallai newid yn fawr iawn bywydiau eich milwyr. Fel swyddog rhaid ych chi benderfynu rhwng hwnnw ar ached eich uwchradd. Dwi'n teimlo fel mae hwn yn sicr yn mynd I fod yn addasiad dda iawn ar y digwydd, fel rhywbeth dyn ni ddim yn achwilio yn rhy aml. Oedd gallai weld y bywydau bob dydd milwyr fod yn boffiad a ddygysiadol iawn. Rhywbeth tipyn bach o foraswydd nawr gyda The Night is Grey, anti'r pwyntio a chluchio sy'n llawn gyda pop math o raswyd. Mae'r game Mae'r yn chwilio stori dyn sy'n baglu ar ffech sydd â goll yn y coedwig, tra mae'r enredig o ddioddwelediad. Gallwn ni teimlo bob llawer o'r emosiwn yn y game Mae'r, fel mae wastad gyda phlant yn ystyneiddio i'r aswyd na. Am bwynt a chlich aswyd mae hwn yn ymddangos fel bydd llawer o'r elediau llawn tindre. Mae Graham yn cael ei weld yn tramwyo trwy'r hengogyfau, llynnoedd dirfawr a chwydwig ddifnedir. Gyda ei tracsau'n dirfawr yn sicr dwi'n teimlo bod hwn yn mynd I fod yn game wych, yn ywedig gyda crogwyr clogwyn dwys hysbyslin. Ar ôl 3 blynedd yn Early Access, mae Rise and Lords yn dod mas am rhyddhau llawn y mis Mae'r, gêm strategaeth gyda'r olefnau o gêm ffwrdd. Lle ydych chi'n adolydu am y rhedraif sut ydych chi'n hoffi. Caniatawch eich machiniog yn sefydlu, pentrefi a fyny neu newch iddyn nhw ymladd o lladd yn eich newn nhw. Casglwch dreddu a chathwedych ddogoni a gweith, ond byddwch yn ofalus. Gallai'r gweladwyr wethwyr ar unrhyw foment, a'ch dylech chi fod yn ofalus gyda'r ymbyniad arall. Tra ydych
chi'n rheoli gwlad ansefydlogol. Mae Rise and Lloyds yn dod i Switch, Xbox a of course Steam. Mynd â ni i'r 9 terenus o gwledynaeth Ygnors yw Roots of Yggdrasil. Deck building rhywlau ble ydych chi'n redeg yn erbyn amser, wrthych chi geisio dianc y ddiddym anhrefnol a craidd bencoed yn y byd. Casglu cardiau newydd a cwrdd o dywiau ar hyd y ffordd sy'n gallu cynnig bonesiau ac addysoddion newydd. Mae Roots of Yggdrasil yn tirio Steam Early Access a 24 o Ionawr. Rhoi gatio i sonic ydych chi'n cael go Mecha Ball. Mae dyliant fel roguelikes da sathwyr twin stick o chraddio eich charafu artmadrau. Wrthych chi gymryd ar y pedau y byd amrywiol. Gweithaeth eu triblaeth, dwi'n teimlo bod hwn yn mynd i fod llawer o strategaeth. Dwi'n gallu tybio bod gwendidiau gyda glynion wahanol. Rhaid yn cael eu heffeithio gan giro o gwmpas y modpel, ac arall yn cael yn heffeithio gan y gwn. Ond eich nodau yw gymryd mas y glynion i gyd yn cynnwys y bosses enfawr. Ewch ar y adur gyda 16 chwaraewyr arall yn Enshrouded y mis Mae'r. Hwn yw RPG goroesiad gweithred ble'r mae byd yn tebyg i Elder Scrolls, gyda'i creadiesau od a rhifeddol, a llawer o ddiargelwch i'w datrys. Mae golwg y ffrwydri wedi creu agredd arna i. Dych chi'n defnyddio math o arafu a swynion, sy'n edrych fel mae'n mynd i fod yn apelge. Tra bod redlad yn casu i chi ailgrau'r byd gyda phentrefi. Cyn i chi bwydro neu llewygredig i adadelu, prydferth chylchled i didynenus. Mae Enshrouded yn dod ein ffwrdd a 24 o Ionawr. Wel, dyna ni am un mis arall yn sychu dechrau cryf i 2024. Oes unrhyw gêm sy'n eich gyffrwys ar gyfer y mis Mae'r. Rhowch chwibo i ni yn y sylwadau, ac os dwi eisiau cadw i fyny gyda'r indies ddigwyddiadau, peidwch chofio i fod o botwm tan ysgrifio, ac fel wastad diolch i chi i gyd am wylio a gweld chi yn yr un nesaf.